Tus me nyuam no kuj raug pov tseg nyob rau ntawm koog zoov no. Yog li ntawd tom thawj hais tias tus niam tais no ho tab tom tuaj mus de nce tom thawj nyob rau ntawm koog zoov no thiab. Yog li ntawd tus niam tais no kuj txiav txim siab coj tus me nyuam ntawm no nqa los mus tsev coj los mus tu. Tsis ntev ces tus me nyuam no nws kuj loj tiav me nyuam hluas nkauj. Tus me nyuam no yog ib tug me nyuam uas muaj muaj kev lom zem zoo zoo tau ntxim hlub, nyob luag ntxhawv ntxhi, ua rau tus niam tais no lub tsev mas nyob sov so xwb. Tus me nyuam no nyiam nyiam ua si thiab thwb dheev puv qab vaj tsib taug, yog ib tug me nyuam uas muaj muaj kev lom zem. Nws ua si yam lom zem xauv npo, yeej tsis paub txog tias yuav nyuaj siab dab tsi. Tiam sis hnub tsis ntev hmo tsis ntau, ces nws tus pog kuj ho mob mob. Thaum lub sij hawm nws tus pog mob mob ces nws tus pog kuj yuav tsum tau tso nws tseg. Yog li ntawd nws tus pog thiaj li tau hais rau nws hais tias kom nws yuav tsum tsis txhob nyob ib leeg li ntawm no lawm. Nws yuav tsum tau taug kev mus rau hauv zos loj es mus nrog cov neeg coob coob nyob thiaj li tau luag. Yog li ntawd nws thiaj tau taug kev rov qab los rau hauv lub nroog loj. Kuj muaj nws cov phooj ywg xa nws los. Thaum lawv sawv daws los txog rau tim ntug zos ces lawv kuj tau nkag mus rau hauv lub nroog no. Thaum lawv mus txog rau hauv ces pab phooj ywg kuj tau rov qab los lawm, tshuav tus ntxhais no ib leeg taug kev mus rau hauv lub nroog no lawm xwb. Thaum tus ntxhais no tseem taug taug kev tsis nco qab ceev faj, ces muaj ib tug txiv neej caij ib tug nees los phoo kiag ua rau tus ntxhais no ntog rau hauv av lawm. Tus txiv neej no kuj tau nqis los thiab pab coj thiab nqa tus ntxhais ntawm no coj los mus so nyob rau tom tus txiv neej ntawm no lub tsev. Tus txiv neej no kuj yog ib tug tub huab tais uas nyob rau ntawm lub nroog ntawm no. Yog li ntawd no nws kuj coj tus ntxhais ntawm no los pw so nyob rau saum lub txaj. Ces nws kuj tau tawm mus hu cov ntxhais txiv kom nqa khaub ncaws los rau tus ntxhais ntawm no tau hloov lawm. Thaum tus ntxhais txiv nqa cev khaub ncaws los txog, ces thiaj muab cev khaub ncaws rau tus ntxhais ntawm no kom coj mus hloov. Tus ntxhais no hais ua tsaug rau tus ntxhais txiv ntawm no, thiab nws kuj tau coj cev khaub ncaws ntawm no mus hloov. Thaum hloov cev khaub ncaws no tag lawm, tus ntxhais no kuj tau tawm mus rau sab nraud, ua cas yuav yog ib lub vaj loog uas loj tshaj plaws. Tus ntxhais no yeej tsis tau pom dua vim yog nws nyob rau tom hav zoov xwb. Yeej tsis tau pom tej lub tsev uas yuav zoo tag npaum li no. Tom qab ntawd ces tus txiv neej kuj tau los coj tus ntxhais ntawm no nkawd mus ncig nyob rau nram lub vaj paj uas nyob rau nram lawv qab tsev lawm thiab. Nkawd sib sib tham ua ua ke, ces tus txiv neej no kuj nyiam tus ntxhais no heev. Yog li ntawd, nws kuj tau coj tus ntxhais ntawm no los saib nws niam thiab nws txiv, thiab nws kuj hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias nws xav yuav tus ntxhais ntawm no ua nws tus poj niam. Yog li nws niam nws txiv los kuj pom zoo thiab, tsis ntev ces nkawd thiaj li tau ua tshoob ua ke lawm thiab. Thaum nkawd sib yuav tau, nkawd kuj nyob ob leeg sov siab so rau saum nkawd lub chav uas zoo zoo xwb. Nkawd yog ib khub niam txiv uas sib sib hlub tshaj plaws li thiab.